Kaunti ya Kisii nigo omo women rep we kaunti ya Kisii Doris Donyatoto anyarako bagakora omurubiri bokwenana obokonyi gati yabo ebirogo byo gutarira ochia asabantu bali bamenyete amono baremo murubiri nyarako bagokorekana ase constituency ya Bonchari. Umuroberi yomanyikanite buna Donya Charity nigo rero gusinigo rengete gusira balia babwate oborema asabantu basemyo gutabanengeta ase ebinyoro igati abarayo bekirana ngamo numwana siasa Kevin Arwasa Purity Kirera oyoro mu director of Bomas of Kenya nabayigo omwMC bwo diaria na Victor Omwando igati abarayo bandabanke Muliki oitondemo Steven hanyarako bagawikirana somuroberi na gutwarigana robatiro kubatia Omoyega bwokwenanwa kwa ebirogo byo gutarira na kuborobereria abaremi egasi nigo oarigani Wednesday ya Kirina asa abarema baikirana na gusangana abwatani korwa visio mo women rep Doris Donyaburi. Bono gaiga etwacha gotebia baiboliga onyo kubato mwana bwato barema ofisi ya women rep gali bosongo na chinsemo cha tabaka genda inumutige information tebo mwana oyo igategete tricycle omwana oyo igategete crutches omwana oyo gategete wheelchair nyasaye buna gutwanchera rere tokopatina na friends aya nanga funero ororo twaligereri mpaka chi school fees ngwakanera tora abana bali either bari disabled osaba iboli babo babwatobolema bone injiri nereye ekero mwigure ko rugaiga imoga nyanga kana ende mchentalere maybe ensemo ye nikagara to kumanya gose time kana lao kia to alawire we are here Triana Kerina sorry come register abana babaito at least toteme gokonya where we can abara ibaikirana na muno MCA bwe ward ya Riana Victor Ombasa Omwando omo director Bomas Purity Kirera omwana siasa Kevin Arwasa gati abanda bakireko komuroberi bweli tuko na kubagania bale machinsemo au wesokia. Ulemavu sio siri. Kwa hivyo kwanza tunataka tuambie wananchi kama unaye mtu ambaye ako na hii disability tuache stigma, watu wajitokeze, kwa sababu wakati ushajua ile upungufu wako kidogo ndipo sasa watu wanaweza kusaidia. Ukificha itakuwa vigumu zaidi kwa hata kupata usaidizi. Kwa hivyo tunawasihi na tunawaomba kwamba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kutokeza pia sisi kwa wingi tuweze kuwasaidia. I want to take this opportunity mama county ngwakirengambi yamuno asuko rengereri Bonchari litangani. So we support you in what you're doing. Mande buna mama county ateba. Akia Bible mwensi balimo bwata abana babwato bolema akibasoki. Timo batiga nyumba basoke banyore services chibwenerete nalina barabuba baranyore ko menyabuya nabantu bande siasa ya obomo obwanchani no morembe nigo yarandi wensemeyo asaba na siasa na barai korwa chinsemo obasa biruko bwatirana goikeria bamenya magenderero. Mimi naeneza injili ya umoja, pendo na amani. Obomo obwanchani no morembe. Na hii ni kielelezo kwamba mimi naamini na napenda mtu yeyote. It doesn't matter ile dini ambaye wewe uko, mrengo ambaye wewe uko, kama wewe mfupi, wewe mrefu, wewe kilema, wewe mtu sawa kabisa, upendo haina boundaries. Na ende baadaye tutora sobomo ngana iyo mo no bwanchani no marembo ino rubika tutagete. Na Bankisi county na nche na baba county tukyo kandara lino bomo obutu akwana no bwanchani no marembo yokoreki ogendereza. Abantu mbale mpaka bonige baratebe mbanya gotorora ebale very correct aseki e county gere nene mpaka onchokana ne the 45 wards ogo chaka step by step bearing the fact nero naki mpaka kero montateme anyore services onye tutichira wikera ochiwe ekiagara nonye national government ndire moko ngabare trichineti mwakumi did people get this nets lakini at the end of the day ebintu mbekerete bake Koripoteria Ndizi TV kurwensemo ya Kerina ebunge ya Bonchari e county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven.